Timlitim Guatiama, Ninama Abba Maizan Zabo, Ajusote Hopapi Befalango, Niningwa Sujamuchani Shamanye, Runegua, COVID-19 Nado Tuma, Mayila Namabu, you alibi, Zamunata, Yamati Popapi, Sujamucha Falango, Timini Lugua, Nadiama, Coronavirus Besnashitima. Jualawa, Manungami, Nimashata Malibi, Noa Ajusungami, Nimashadu, Dujao Hudu, Juadongubi, Manungami, Jamalo, Gulinado Tamatijigua, Runegua Nado Tuma, Mayela Nama Buna, Alina Tala, Benya, Ruhi Tumate, Sisishia, Cha, Somwabili, Zanuabili, Tolebili, Ruaji, Zamunata Mangalo, Chigati Huayunge. Mi puti ma juala se yipakwa kinato benya menutado de atenga mi tawalizi nu la chilanya menutado tumade achibi puchikaga kwa kugi kulimaka benya menutado tumade nipati zimanya nado tumange rune kwa gulangu ikukwa la chila benya lepetse kudutsanya miani bunye jikujo mangalo rumyen zamu gunatamanye sivu senye naza pisa juaso tudinge ro achibi Zamunata Mangalo, you are there at Hangami, Yimubulina Yimuzi, Rukudune Guajikujama, Sashade Zawalizi, Zanuzavungami, Tiliadi Ngalo, Zanubunya, Sema Joasama Vune, Nada Pita Jolatingi, Akakwache, Nimashatu Jolo, Kulitama Vune, Ruzanuzavutingami, Yimubuna Yimuzi, Gudune Guajikujama, Sashade, Ruabama Resivu, Zanata Mangalo. Ruakakwachi Zamunata Manya, Atingami, Sutiji Jalina, Angewalizi, Siji, Buchachanya, Nuimu Walizi, Rosa Muhanata Mange, Rumangulia Mangalo, Runegua, Naza Pisa Jualanye, Tasa, Nisute Shawalizi, Ronado Tumade, Hualinama Buna, Ashide Yanga Benya, Ronado Tumade, Hualidasuna, Usati Radingalo, Ulitama Vune, Runegua Nado Tuma Mayela Nama, Nado Tumade, Dalinama Bu, Usate Wakudile, Yite Jesse Wakfanya, Runegua, Mabizilamana Majo, Yingerude Atingami. Rudi kude lungita mangalo, kulitama vune, runegua nado keza cholangami nuni matasha, wasate jese wakpanye, nado tima kwapi liji balango, bibene shalo, nalo kuro swajisate akushamowa, ajese pakwatia.